Se on nait. Väga maitsev nait. See on väga maitsev. Isegi inimesed söövad seda. Näe, see on kurtsleht. Kindlasti ka väga maitsev. See on nurmenukuleht. See. See sisaldab väga palju C-vitamiini. Merisigadel on C-vitamiini väga vaja. Väga maitsev kindlasti. Aga kuidas oleks võililelehega? Aga kuidas on maitseks hoopis võilille õis? Aga äkki nii pidi.